dhâddhiyâ hal sè manfaat, ta' namong dhâddhiyâ ghiyât. Ghâ-moghâ dhâddhiyâ hal sè barokah. Atorraghi dâ' Kanjeng Ghustè Rasulillah, keluargana, sahabadda, tabi'in, tabi'it tabi'in, ulama, sholihin, auliyaillah tis'ah alladzina hum ballaghu dinal Islam ila baldatina Indonesia wa jami' muassis Jam'iyah Nahdlatul Ulama, sadhâjâ sè ghâdhuwân sangkol rabâsan è ka'dinto, bângaseppona towan roma, ghuru-ghuru abdhina sareng para ajunan, bângaseppo abdhina sareng para ajunan, ridwanullahi ta'ala alaihim. Innallaha yuqaddisu arwahahum wa yu'li darajatihim fil jannah wa yu'ti alaina barakatihim. Tsumma ila jami'i abdanina wa qulubina, asallahu an yaftaha alaina bil hikmah ala ma nawaina wa ala ma nawahu aslafuna shalihun wa ala kulli niyatin shalihatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alladzi an'ama alaina bi anwa'in ni'am, a'dhamuha wa ajalluha ni'matul iman wal Islam. Wassalatu wassalam ala asyrafil anam, sayyidina wa maulana Muhammad al-mab'uts rahmatan lil alam, wa ala alihi wa sahabatihi ma damatil awqat wal ayyam, amma ba'du. Ashabal ma'ahid wal madaris wa majlis dzikir, para alim, para ulama, para romo kiyaè, ghuru ngajhi, ma' kiyaji, wabil khusus ajunan sasongkeman, sasembhâ'ân maghârsarè ka'dinto, ajunan sè bângèt abdhina moljâ'aghi, Kiyaè Hilmi, Kiyaè Halim, tor sadhâjâ para kiyaè-kiyaè sè laèn sè abdhina sempat ata'aruf otabâ sè ghi' ta' sempat ata'aruf, sè abdhina arassa cè' cangkolangnga anyebbhut asmana para ajunan, sè sadhâjâna bângèt abdhina amoljâ'aghi, atalallahu baqa'akum dzukhrana walil ummah. Ajunan sè bângèt jhughân abdhina amoljâ'aghi, towan roma sahibus surur wal farah, sè ampon ngatorè longghu abdhina, mator sakalangkong atas sadhâjâ panyambhudhânna para ajunan saparondhudan è ka'dinto. Ajunan sadhâjâ bhâlâ karabhâ, bhâlâ tangghâ dhâri towan roma è ka'dinto, sè ampon nyambhâdhâni sotè hadir angrabui pangghunan è ka'dinto dâlem rangka walimatul aqiqah dhâri Ananda Davin mènangka pottraèpon sè rapon loppaè, Bapak Syamsul Arifin sareng Putri Ayu Wariya bâdâ. Keluarga besar dari Bapak Syamsul Arifin dan Putri Ayuni. Mènangka aropa lampa tarèka kona sè ampon èlampa'aghi sareng bângaseppo, mangkana ngatorè longghu para ajunan saparondhudan è ka'dinto dâlem rangka ngemmès du'a dhâri para ajunan sè sadhâjâna abdhina bângèt amoljâ'aghi, para hadirin kaum Nahdliyin rahimana wa rahimakumullah. Asokkor dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala sakonè'en kalabân lafat alhamdulillahi rabbil alamin. Ashalawat dâ' Rasulullah sakonè'en kalabân lafat Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammad. Atas nè'mat sè ampon èbubuwâghi dâ' abdhina sareng para ajunan, ghâ-moghâ nè'mat sehat sempat ka'dinto sajân nambâ'âna rasa sokkor abdhina sareng para ajunan. Sehat sempat sè pagghun èbhuntel kalabân iman tor Islam, sè dhâddhi sango paghi' nalèkana abdhina ajunan ngadhep dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Ba'dal muqaddimah. Para rabu sè abdhina amoljâ'aghi, abdhina kabubuwân tor-mator è malem mangkèn. Angèngèngè mas'ala aqiqah, karna hikmatul aqiqah. Sè biyasaèpon lampa tarèka ka'dinto, acara ka'dinto biyasa èlampa'aghi mongghu sèttong kalowarga sè ampon kabubuwân bhâji'. Para rabu, è dhâlem sèttong katerrangan panèka, malaèkaddhâ Allah ka'dinto adu'a. Bân du'ana malaèkat ka'dinto para rabu, pastè bân ghut-segghut ta' ètolak sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasèra'an sè bhâkal ngaollè du'ana malaèkat sè bhâkal manjur panèka? Sala sèttongnga bân ghu-lagghu panèka malaèkat adu'a kadhi ka'dinto. Allahumma a'ti munfiqan khalafan wa mumsikan talafan. Ya Allah, nyo'ona parèngè ghântè sè bhâghus, sè lebbi bhâghus mongghu orèng sè kenceng asadhâka, bân nyo'ona ghântè'èn rosak, dhunnyana parosak mongghu orèng sè ta' kenceng asadhâka. Anèka du'ana malaèkat bân ghu-lagghu. Maka manjur panèka. Orèng sè ceng-kenceng asadhâka, insyaallah ngaollè du'ana malaèkat. Amin. Sanèka nawa. Amin, dâ' nèka. Jhâ' ngoso'an sampèyan, mèn ngoso'an, amin laèn. Amin ya rabbal alamin. Pon ghânèka sè partama. Bâdâ polè du'ana malaèkat panèka. Pasèra ra-kèra sè èdu'aaghi bân malaèkat? Nèka sè nomer duwâ'. "Idza hamalatil mar'atul janina, sallat alaihil malaikah." Bilâ la bâdâ orèng binè' ngandung, maka malaèkat anyo'onnaghi rahmat dâ' ka bhâji' sè èkandung ghânèka. Allah, alhamdulillah. Bilâ la bâdâ orèng binè' ngandung, maka jelas malaèkat adu'aaghi panèka. Mongghu bhâji' sè èkandung anyo'onnaghi rahmat panèka para rabu. Nèka sè nomer duwâ'. Sè nomer tello' bâdâ polè malaèkat panèka adu'a. "Idza hamalatil mar'atul janina tastaghfiru lahal malaikah wa kullu ma fis samawati wal ard hattal hitan." Bilâ la bâdâ orèng binè' ngandung, ya maksodda tarètan ngandung sè essa panèka. Ngandung sè èpangghi maksodda para rabu. Saporana jhâ' sala tanggap ayunan. Bâdâ orèng binè' ngandung, ya tanto bâdâ lakèna o apa. Maka napa sè yang terjadi? Malaèkat panèka tastaghfiru lahal malaikah, maka malaèkat panèka para rabu nyo'onnaghi sapora dâ' ka orèng binè' sè ngandung panèka. Wa kullu ma fil ardi wa kullu ma fis sama'i wal ard, termasuk sadhâjâ sè bâdâ è langngè' bhumè panèka nyo'onnaghi sapora dâ' ka bhâji', dâ' ka orèng binè' sè ngandung panèka. Hattal hitan, sampè' ko'-jhuko' sè è tasè' panèka anyo'onnaghi sapora panèka dâ' orèng binè' sè ngandung panèka. Kasimpulanna ponapa? Ya lu jhâ' pas amin, bro. Bârâmma carana mon terro ngollèya du'ana malaèkat? Ghi ghânèka, pon. Pabânnya' sadhâka. Ghi ngandung, maksodda. Ghi torè, pon, pangandung sanèka lho maksodda. Jhâ' kasengka, napa sebab? Mangkèn nèka sè jelas bu-ibu è dâpor nèka mèrengngaghi. Bu, ampèyan nèka mon terro èdu'aaghi bân malaèkat, ngandung. But la jârowa kan? Ta' ghellem, can. La panèka para rabu sè abdhina molja'aghi. Jhât oso mangkèn bânnya' rèng binè' ta' kenceng ngandung. Aduh, neng-enneng ampèyan. Ampèyan pèra' ghuna pal-pal. Allahumma shalli ala Muhammad. La nèka para rabu. Urusan ana' panèka ternyata luar biasa tèngghi. La mangkana para rabu sè abdhina molja'aghi. Berbicara tentang anak, berbicara tentang poto panèka menjadi agenda PR mongghu abdhina sareng para ajunan sè berrâ' panèka. Bânnè namong ajunan, sadhâjâ para kèyaè nèka saporana termasuk sè neggu' mik rè padâ bilâ la urusan ana' tarètan ampon panèka pelengngen. Anapa? Mon ghun sè aghâbâyâ èngghi tapè', duh, sè madhâddhiyâ teppa' panèka. Bâ' ongghuwân. Torè pèkkèr. Lakar èngghi ana' panèka para rabu nè'mat dâri Allah. Nè'mat sè èparèngaghi Allah sè dhâddhi amanah. Kèng ta' samè sareng nè'mat sè laèn. Abdhina serrèng mator ka'dinto, karna jelas sampon èna-karèna èkèr-pèkkèr cè' bhendher ongghu. Buktèna. Roma, mobil, tegghâl, nè'mat. Ajunan ghâdhuwân tegghâl, sabun-a'bun, roma lantai pètto', mobil la cem-macem, ajunan bhusen, ajunan la cermet, èkasadhâka padâ, èbâghi ka orèng padâ. Nyaman ta' nyaman? Nyaman. Coba mon ana', kèng mon ana' tarètan pas gagal, èpadâ remma mara. Èpakadhiyâ ponapa tarètan? Dhu jhâ' ana'. Èjhuwâl. Yâ, dhu, sapa sè mellèya? Èpaghâdhiyâ. Ta' mon mobil la cermet, tegghâl la cermet, la lesso bânnè, èpaghâdhi, èpasèwa. Nyaman. Kèng mon ana'. Adhu, panèka para rabu. Mangkana, malem mangkèn abdhina kabubuwân tor-mator, la-pola, bâdâ ponapa, sakonè' tor-ator abdhina, hal sè bisa andhâddhiyâghi, moghâ-moghâ na' poto abdhina sareng para ajunan èpadhâddhiyâ na' poto sè saleh salehah. Ya Rabbal. Urusan ana' panèka luar biasa, tarètan. Berrâ' ongghu. Mangkana, ternyata posisina ana' ghut-segghut èbu-dhâbuwâghi sareng para kèyaè, para ulama-ulama nalèka bâdâ pangajiyân, bâdâ haflah, bâdâ cem-macem panèka bilâ urusan ana'. Cè' jelas sajân, ana' bilâ tapojhur, adhu, luar biasa bhungana rèng towa. Kèng bilâ la ampon taladuk, ana' panèka pas gagal, ampon panèka sossana èghibâ ka akhèrat, tarètan. Mangkana, è Qur'an cè' jellassa, Bismillahirrahmanirrahim. "Innama amwalukum wa auladukum fitnah." Mangkana è Qur'an èsebbhuttaghi arta bân ana' panèka sèttong sa'at dhâddhi fitnah. Ta' sakonè' akar-tokar dhâddhi fitnah panèka ghârâ-ghârâ ana'. Iyâ rowa, sala ghâlidhunganna. Bahkan bisa dhâddhi moso. "Inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum." Neng ayat laèn bahwa binè bân ana' kadhâng bisa dhâddhi moso panèka. Mangkana kadhi ponapa para rabu sopajâ ana' panèka dhâddhi orèng sè saè, orèng sè saleh, ta' leppas dhâri kaghâtè'anna abâ', dhâri awal prosessa sampè' dibâsana panèka. Para ulama, para kèyaè, saporana ka'dinto aslina sè pantes nandhugghâghi ka'dinto bâdâ Kè Hilmi, bâdâ Kè Halim. Namong abdhina la biyasa jhâ' rèng anu ca'èpon kèyaè, èkaparlo lawa'an mungkin kèyaè abdhina. Èngghi jhâ' rèng manabi anu ta' bisa alawa' mungkin. Pahari kan tokang lawa', Bu. Apora. Ghâ-moghâ manfaat, ah. Mangkana dhâri awal abdhina Fatihah, ghâ-moghâ sè èpadâpa' abdhina bânnè namong dhâddhiyâ ghâjâ', tapè bâdâ lè-ollè panèka. Amin. Ya Rabbal Alamin. Para rabu sè abdhina amoljâ'aghi, ana' panèka posisinya luar biasa. Bahkan dalam sèttong keterangan dalam hadis Rasulillah, hadis panèka aslina dhaif, tapè mèngèkèr-pèkkèr bhender. Ponapa ca'èpon Rasulullah sampè' adhâbu, "Man arada ayyurghima hasidahu falyu'addib waladahu." Mon orèng jârèya terro malessa dâ' ka orèng sè dengghi ka abâ'na, falyu'addib waladahu. Ajhâri sopan santun, didik, paadab ana'na. Jârèya cara terbaik membalas dâ' orèng-orèng sè dengghi ka abâ'. Abdhina sareng para ajunan è dhâlem kaodi'ân panèka, sè jelas rè-bhânarèna, sataretanan, naudzubillah, kadhâng sala taslindhur, ponapa biyasa kan iri, dengghi, hasud panèka kan biyasa. Nah, ketika abâ' kadhâng ta' èna-nyana, èdenggi'i orèng, èkacermettè orèng, cara membalas yang terbaik, dhâbuna Rasulullah, "Falyu'addib waladahu." Ajhârin tatakrama ana'. Mon la ana' tatakrama mapan, insyaallah, dengan sendirinya itu balasan yang terbaik dâ' ka orèng sè dengghi. Buktèna, kan bânnya' orèng ècalè, napa nyamana? Misalla, ana'na pènter, alèm, hafal Qur'an, bahkan bânnè ghun hafal, sampè' tafsir bân samacemma, fununu ulumil Qur'an, apal kabbhi misalla. Essep panèka. La, ketika bâdâ orèng hasud, orèng dengghi ka abâ', cermet ka abâ', ghi ngèrèng ana' panèka satu-satunya harapan untuk bisa membalas kedengkian panèka, bânnè pas padâ ca'-koca'èn orèng dengghi panèka. Bârâmma carana? Ana' padâddhi orèng hebat, ana' didik pateppa' rèken. "Man arada ayyurghima hasidahu." Barang siapa yang ingin, ayyurghima panèka artèna mamerngang èlong. Ayyurghima hasidahu. Merngang dâ' remma, iyâ pegghel. Sapa-sapa orèng sè terro malessa dâ' orèng sè la nyala, sè dengghi, sè hasud, dâ' ka orèng sè la nyala ghânèka, iyâ jârèya carana, "Falyu'addib waladahu," didik ana' panèka pateppa'. Ghâ-moghâ manfaat. Kan bânnya' rèng seppo èdhâbuin, "Dhu, ta' pantes sakalè, ro. Rèng towana asongko' karna ta' teppa'. Akalambhi kancèngan apa kadhâng wa'lap-nya'lèp. Dhu, ana'na ma' pènter, yâ," sanèka. Kan bânnya' sanèka. Makè ca'-koca'èn abâ', tapè anapa? Alhamdulillah, abâ' panèka senneng. Alhamdulillah. Mangkana ghânèka carana, tarètan. Para rabu sè abdhina moljâ'aghi. Puh, anèka kaulâ 10 jam nèka, pon. Bâghellun, ana' kan napa can kaulâ ghânèka? Kaulâ pèra' ngettè sampèyan. Sapora nèka tèngghi, abdhina kadhâng abhâsa tèngghi, bhâsa tengnga, kadhâng ta' abhâsa. Maolè akrab tèngghi. Bânnè, tarètan, abdhina aslina ngoji ajunan. Ketika abdhina mator 10 jam ajunan kergingan, kan berarti ajunan ta' asarè. Amon abdhina mator 10 jam pagghun tadâ' monyè apa, Bâbâ? Aro satu liambu, aro la cermet aslina. Allahumma shalli ala Muhammad. Dâr salamet kabbhi. Dâr sehat kabbhi. Ta' langkong jhâ' ghun amin malolo, apa ècèt parèksa sambi. Namong ghun amin malolo ta' bârâs. Allahumma shalli ala Muhammad. Para rabu sè abdhina molja'aghi, 14 mennit nèka ampon kaulâ. Bânggi mangkèn ghâllu napa ca'na kaulâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Para rabu sè abdhina molja'aghi, kadhi ponapa pas carana sopajâ abdhina sareng para ajunan ana' ka'dinto ma' ollè dhâddhi orèng sè saleh salehah? Para ulama ampon aparèng tuntunan, aparèng cara. Sering èbu-dhâbuwâghi dalam kegiatan, misalnya walimatul aqiqah, è dalam imtihanan, acara haflah, è dalam acara-acara sè sifatnya ponapa, ahubungan bân pendidikan, sering èbu-dhâbuwâghi. Ponapa? Abdhina sakadhâr anokel bân ngolanga polè. Ghâ-moghâ ka'dinto dhâddhi hal sè amanfaat. Ponapa? Ta' lepas dhâri awal proses. Molaè ghân binè but-bubut. Termasuk proses pembuatan, kèng saporana ta' patè lebur è carèta ka'dinto. Tèghâl ampon la ngartè ajunan la. Iyâ, embu, waduh. Tèghâl loncat. Napa? Ketika ampon binè bubut, misalnya. Ghân bubut panèka ampon la omor 4 bulân, èsalameddhi, terros 7 bulân, èsalameddhi sampè' lahèrra, sampè' malem mangkèn nèka sè kasambhât Davin nèka lahir dengan selamat dari Ibu Putri Ayuni panèka. Sè jelas Bu Putri Ayuni bân Pak Samsul Arifin nèka, tarètan. Anèka parnyo'onna pa'-empa' nèka, jelas pon. Pa'-empa', sè tatello' nèka katarèma sadhâjâ. Di antarana, "Ya Allah, Allahummahfadz waladi ma dama fi batni ummi." Ya Allah, jâgâ'âghi ana' abdhina salaghina bâdâ neng è rahimma èbhuna. Èjâgâ, salamet. Nomer dua, "Allahummasyfih min maradihi." Nomer dua, Pak sèra nèka, Pak Samsul adu'a. "Mon sakè' ana' abdhina pabârâssaghi, Ghustè." Ètarèma. Sè nomer tello', "Allahumma akhrijhu waqta wiladati saliman aqilan saliman. Aqilan saliman kamilan bi rahmatika ya arhamar rahimin." Bilâ dâpa' ka bâktona nyo'ona palahèrraghi kalabân cara sè ghâmpang, salamet, samporna. Sadhâjâ sè tatello' nèka katarèma mangkèn. Sè nomer empa' napa? "Allahummaj'alhu waladan sholihan." Lha, bilâ sè nomer empa' nèka, wah, deg-geddeg kakabbhi. Alhamdulillah. Ghâ-moghâ na' poto abdhina èpadhâddhi ana' sè saleh. Para rabu sè abdhina molja'aghi, mangkana bârâmma carana madhâddhi ana' sè saleh? Maka sala sèttong cara sè èlakonè mangkèn ngemmès du'ana para ajunan. Ngemmès du'ana ajunan, ghâ-moghâ ana' sè ampon èbhâbhârâghi ka'dinto dhâddhiyâ ana' sè saleh. Karena lakè' panèka. Para rabu, salaènna ngemmès du'a, maka bâdâ tarèka lalakon lalampa sè kodhu èlampa'aghi, bân panèka sunnah-sunnah salafus saleh. Kabiyasa'anna orèng-orèng kona, orèng seppo saleh sè aparèng tuntunan dâ' abdhina sareng para ajunan. Ponapa? Ghân molaè lahèr èkèkaèn. Lah, mangkèn nèka èkèkaèn. Aponapa ma' kodhu èkèkaèn? Èli-bâli panèka para kèyaè segghut mator abu-dhâbu hal ka'dinto. Karena al-ghulam murtahanun bi aqiqati. Para ulama panèka, para rabu, bahwa hadis ka'dinto al-ghulamu murtahanun bi aqiqatihi hatta yuqda anhu. Na'-kana' panèka èbâghâdhi kalabân kèkana, maksodda ponapa? Mètorot sabâgiyân ulama ka'dinto bahwa amal bhâghussa orèng seppo manabi na' poto ka'dinto ta' èkèkaèn, ta' dâpa' kecuali èhusus sareng na' poto. Ngartè, ngartè, ngghi? Ghâ-moghâ manfaata. Amin. Dhâddhi, kèkaèn panèka. Bâkto kèkana èngghi manabi keterangan dâri hadis panèka èngghi 7 arè. Kemudian bisa 21 arè. Lepas dâri ka'dinto, para ulama ka'dinto menyatakan bahwa kesunnahan akikohnya hilang, kèng bahwa èkèkaèn ka'dinto tetep sah. Bilâ bhâi. Mon la ta' mampu cè' ta' andi'. Èpaksa'a. Allahumma sholli ala Muhammad. Iyâ, kèng ghun mon la ta' akèka, ghu'-lagghu' bilâ na' potona akèrè' napa èngghi bilâ ajunan ampon sèdhâ, pahala kabhâghusânna ana' ka'dinto ta' dâpa' ka na' poto, kecuali kèng èhusus bân na' poto. Ta' dâpa' dâ' rèng seppo, kecuali kèng èhusus bân na' poto. Dhâddhi kawâjibhânna èkèka, sampon èkèkaè napa? Wa yusammi, bân èberri' nyama, bi ahsanit tasmiyah, nyama sè bhâghus. Mangkana ana' panèka nyama bhâghus penting. Sapora mangkèn era milenial, cem-macem panèka. Nyama-nyama panèka para rabu saporana bânnya' sè rèng-kerrèn. Korang parèksa ka'dinto Davin. Ta' onèng kaulâ napa nèka. Kadhâng-kadhâng ngala' bahasa Suryani, kadhâng-kadhâng ngala' bahasa Persia, ta' ngartè kaulâ nèka. Sè jelas nyama ka'dinto para rabu bagus, harus bagus. Anapa? Karena ka'dinto bagian dari doa. Saporana ana' abdhina tatello', ka'dinto nyamana jhât kadhi ponapa sè ta' aobâ. Sè towa'an ènyamaè Muhammad Sabar, Muhammad Syukur, Muhammad Ikhlas. Jhâ' ghellâ'-ghellâ', tarètan, nèka ongghuwân kaulâ. Jhâ' sampèyan ta' dâpa' ka compo'. Serius nèka, dhi' majhâdhi' ta' parcajâ. Jhâ' ra, Cong, bâ'na ghâjâ', Cong, jhâ'. Boh, enten ongghuwân, olokna napa? Ghi sabar. Nomer duwâ' syukur, kèng jhâ' olok syukur malè ta' dikancana buwârto. Sè nomer tello' ikhlas. Lakè' sadhâjâ panèka. Celleng, potè, celleng. Ta' onèng ma' bisa obâ. Dhâddhi pagghun olokna panèka, èolok Muhammad Sabar, ghi sabar. Mangkana è compo' abdhina èolok Pak Sabar. Abu Sabar. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka ongghuwân kaulâ, tarètan. Bâ serius nèka. Lah anapa? Sabar kan ta' rosak artèna. Orèng sabbhâr bânnya' embi'in. Dhâddhi du'a bânnya' ongghu embi'in. Kan ta' masalah. Orèng asokkor, èngghi kan macem-macem. Ri'-bâri'ân kanca panèka bâdâ sè ro-nèro. Ènyamaè Muhammad Terpuji. Pas ngoca' ka abdhina, "Ènyama napa, yâ, Lè'?" "Muhammad Terpuji, yâ, tang ana' rè, Kè'," jâ. "Èolok apa, ta, yâ?" "Olok Mat Terbu padâ." Allahumma shalli ala Muhammad. Kan serius nèka kaulâ. Dhâddhi nyama nèka bhâghus, torè. Mon èolokka sambidhân nèka jhâ' parosak, sanèka lho. Sè anyama Kiking, èolok Cucung, Kokong. Ya Allah, karapa olok Sunggokong kowe. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka nyama. Wa yuhlaqu, bân èketthok obun marè ghânèka napa? Wa yuhnaqu, bân ètahnik, ngamri, ngalap berkah dari orang soleh. Nèka. Salaèn dâri ka'dinto para rabu, di antara kawâjibhânna orèng seppo, salaèn dâri ngèkaè, aparèng asma sè bhâghus, ètahnik, kemudian, apa napa, èparèng nyama sè bhâghus, ètahnik, ècokor sabâgiyân obun, ètèmbhâng kalabân pèssè pas èsadhâkaaghi. Kemudian ponapa? Ayyurabbiyahu. Nèka sè palèng penting. Kawâjibhân orèng towa èngghi panèka ayyurabbiyahu. Adidik na' poto. Adidik panèka para rabu, iyâ sè jelas bâk malarat, tarètan. Karna abdhina sareng para ajunan la sibuk bân lako sè dhâddhi kakana ana', kakana bân binè. Bân ka'dinto bhunten ta' kalèro. Ajunan kong-ngarekong keluarga, kong-ngarekong ana', ngarepot binè, ngarepot keluarga, ka'dinto sitrun minan nar. Terrossaghi ta' ponapa ka'dinto, karekong orèng na' poto panèka. Dâlem artè kalabân rekong ajunan, ajunan sossa bârâmma ana' rè mon ta' dhâddhiyâ bhâghus. Saporana mangkèn. Karna bânnya' orèng panèka mangkèn andi' ana' kadhâng ta' pangrasa jhâ' andi' ana'. Bhâsana ghuru abdhina Kè Faizi Lu'-Ghulu', saloroghân bhâi. Sarombâna. Jhât la towa pagghun na'-makana'. Ta' pangrasa jhâ' andi' ana'. Sanèka. La panèka penting. Abdhina ajunan sadhâjâ kong-ngarekong urusan ana'. Mangkana, tugas orèng seppo sopajâ na' poto panèka dhâddhi orèng saleh, tugas orèng seppo sopajâ ana' dhâddhi orèng saleh, ayyurabbiyahu, adidik ana'. Bârâmma carana adidik ana'? Ya, sè ghâmpang la sabâ' ka pondhuk, sabâ' ka pesantren. Tetapi jauh lebih itu dari itu, saudara-saudara, bânnè ghun èsabâ' ka pondhuk, bânnè ghun èdhâ'ârin bâdâna èsabâ' ka pondhuk. Bilâ bâk pènterran-pènterran sakonè' èghâbâyyâghi polè, èyaterrè sè budhu polè kèyaè. Marè bâk pènter polè, èyaterrè polè Kè Helmi bân Kè Helmi. Ghâllu-ghâlluna, jhâ' tersinggung ajunan. Padâ, padâ, Bro, padâ, Bro. Makè kaulâ sanèka kèya. Tang orèng ngajhâr, è budina lako ana' ta' èajhâr jibi, padâ pasakola kèya. Kadhâng la ta' tatemmo bân ana'. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka. Yang terpenting adalah apa? Nga' nèka, tarètan. Sè è dâlem proses adidik ana' panèka, sè palèng penting adalah salaèn adidik ana', apa langkah konkret, langkah sè paddhâng sè bisa èlakonè abdhina? Sèttong adu'aaghi, ghi duwâ' nèka bherri' conto sè bhâghus. Sanèka bhâi la. Saka'dinto saos. Bherri' conto sè bhâghus, pas du'aaghi. Mon la ta' bisa ngajhâr nahwu, ta' bisa. Ngajhâr Qur'an la ta' tao. Soro ngajhi Yasin pol takèpol. Bima ghafaroli, bima ghafalari. Tèghâl pon ta' pangajhi. Yâ kèng bâdâ tatakramana rèken, jhâ' ghun panoro' malolo. Yâ, kan bâdâ la èjellassaghi, ro. Èjellassaghi ko' mè' tèngghu kèng akampanye. Yâ, nyabâ ana', cabisaghi ka kèyaè. Nyabis ka kèyaè, atorraghi, jhâ' ka'dinto ana' abdhina èpangajhiyâ, èpasakola. Jhâ' ghun noro' tarètanna. Dâ' nèka. Dâ' ini, jhâ' sakè'. Allahumma shalli ala Muhammad. Dâ' ini. Terus salamet kabbhi. Cabisin. Barokah itu bener-bener ta' bisa èbelli. Tapè bânnè gratis, Bro. Nga' rowa, Bro. Iyâ, cabisin, ta' osa jâ-rajâ. Ka kèyaè nèka, napa jâ' sampèyan padâ nga' kaulâ padâ orèng las-mellas? Sajuta cokop, sanèka. Bâ, bârâmma? Dhu kèng bârâmpa sè iyâ, ta'? Tapè sakè' kakè sajuta dâ' ini ka ghuru. Allahumma shalli ala Muhammad. Kan nèka ghâjâ' kèng ongghuwân kaulâ nèka. Du'aaghi, napa? Beri contoh sè bagus. Sabâ' ka pondhuk, sabâ' ka pesantren, sabâ' ka madrasah, ka langghâr, pangajhi, ya dengan segala prosesnya. Sè terpenting beri contoh sè bagus. Anapa mè' mator saka'dinto, para rabu? Karna na'-kana' ka'dinto aslina manossa. "An-nasu yata'allamuna bi uyunihim la bi adhanihim." Manossa nèka belajar dengan apa yang dilihat, bukan dengan apa yang didengar. Manossa panèka ajhâr kalabân ponapa sè peddhâng, bânnè kalabân ponapa sè èkèdhing. Paham, ènggi? Artèna ponapa? Contoh bagus penting. Sudahlah, abdhina yakin ajunan la ta' sempat molang nahu, tajwid, nahu, sorof, fikih, tauhid, la ta' sempat. Bânnè kèng ta' sempat, jhâ' ta' tao, misalnya. Iyâ la ta' napa pon, èmaklum, pon la atorraghi ghânèka ka kèyaè, ma' kèyaè sè molang, Pak Ustad. Kèng ghun terpenting mongghu abdhina sareng para ajunan beri contoh sè bagus. Ma' mator saka'dinto, kèyaè, polana contoh sè bagus ka'dinto penting. Mo manossa panèka belajar dengan apa yang dilihat, bukan yang didengar. Maksodda ponapa? Ketika sareng guru, sareng kèyaè, sareng ustad èajhâri èpateppa', ketika contona ajunan ta' samè sareng ponapa sè èdhâbuwâghi kèyaè, guru, ustad bân sadhâjâna, ka'dinto bahaya. Conto sè bagus saka'dinto la. Nga' nèka pon, nga' nèka pon. Misalla ketika ajunan, "Mara, Cong, sè mangkadhâ ngajhi. Mara, Cong, sè abhâjângnga." Iyâ, la asar, bân ta' sakola. Ketika ka'dinto, para rabu, ajunan ta' langkong. Ajunan palèng tidak, misalla rèp-morèp, ta' mangkat ka langghâr ana'. "Mara, Cong, sè ngajhiyâ." Saporana, tarètan. Ajunan cè' kodhu siap, ampon. Bânnè pagghun lebbâr bidhâyâ'ân sè budhul neng dhi-budhi ka'rowa. Kodhu pon lengkap, ateng-maghânteng. "Mara sè ngajhiyâ, Cong." Kodhu kadhi ka'dinto, para rabu. Karna ponapa? Bilâ la bânta bân lako, ketika tor-ator bu-dhâbu ta' sesuai kalabân lako, sè jelas orèng panèka lebbi atoro' lakona. Paham, ènggi? Dina mancing apa? Maulè semangat, nèka. Oh, sanapa mennit nèka, pon? 28 mennit nèka, pon. Tèghâl marèna 35 mennit ambu nèka kaulâ. Para rabu sè abdhina molja'aghi, dhâddhi conto lako bân bânta kodhu sesuai. Kèng bilâ bânta bân lako ta' sesuai, sè ètoro' panèka bânnè bânta, tapè lako. Betul? Ajunan ngajhâri endâ' tèmor, tapè ajunan endâ' bârâ', ta' kèra ètoro'. Paham, ènggi? Ka'dinto serrèng èlang-ulang sareng abdhina. Misalèpon, conto, bahkan è dâlem kaodi'ân panèka, para rabu, ketika ponapa sè ètamen abdhina sareng para ajunan ghun sakonè', jhâ' ngarep lebbi. Dâlem artè ponapa sè èpadâpa' sè dhâddhi conto kan, panèka bhâkal tombu bân ghânèka sè bhâkal èpèthèk abdhina sareng para ajunan. Ketika na' poto panèka èangghep ranca', rèng seppo panèka bungkèl, maka bârâmma ranca' sè junowa mon bungkèl nèka bucco'? Sapora, sapora nèka. Ta' ollè ngoso'an torè nèka. Bâghâllu-ghâlluna. Na' poto nèka kan ranca'. Ènggi kan? Bungkèl ramon nèka kan rèng seppo. Mara, Cong, pateppa', Cong. Manabi lakar la ta' teppa', abâ' la rajâ la rèpot, misal. Paling tidak beri contoh sè bagus, saos. Ketika misalnya ketika dinto, ajunan makon kaangghuy abhâjâng, ya beri contoh sè dâ' remma na'-kana' la taowa bahwa eppa' la siap kaangghuy abhâjâng. sè èbâghi ka ana' ta' kèra jhâu dhâri ponapa sè ètarèma abdhina sareng para ajunan. Bân panèka hokom ampon. Conto nga' nèka, nah, torè, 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 nga' nèka. Ma' ollè ngartè, amdhâ. Bâs ghâruwa pon pangajhârna. Bilâ la bânnè sè èkèdhing, la pakowat sampèyan. Asadhâka. Abân dhibi' ta' asadhâka. Ta' kèra ètoro'. Ngartè? Napa polè sampèyan? Abhâjâng, Cong. Sè abhâjângnga malem la. Dhibi'en pagghun lebbâr bidhâyân sè budhul è dhi-budhi. Mon ètoro' kaulâ pas kettokan lè'èr, torè bâri' ghun kettokan tanang nèka. Para rabu sè abdhina molja'aghi, dhâddhi penting conto sè bhâghus. Beri conto torè sè bhâghus. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka kawâjibhânna rèng seppo, ayyurabbiyahu, adidik. Mon la ta' bisa adidik, beri conto sè bhâghus bhâi. Terros ponapa di antara cabang adidik nèka? Torè du'aaghi, pon. Na' poto abdhina sareng para ajunan, du'aaghi. Pasanta' du'ana sampèyan. Dhu, Kè, marè, Kè, kaulâ du'a kèng ta' lem mandhi, boh. Mangkèn urusan mandhina du'a jhâ' tantowaghi sampèyan. Dhâddhi, pokolla du'aaghi. Mangkana du'a sè palèng ponapa? Èajhârin, èajhârraghi. Misalnya salah satu conto sè èdhâbuwaghi Nabi Sulaiman nèka. Napa? "Rabbi auzi'ni an asykura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala shalihan tardah wa aslih li fi dzurriyyati." Ya Allah, nyo'ona parèngè du'uman abdhina kaangghuy bisa asokkor atas nè'mat sè èparèngaghi dâ' abdhina bân orèng seppo abdhina. Nèka du'ana rèng seppo nèka. Mon pon omor 40 taon nèka, pon katta nèka, pon ghânèka pon du'ana. Nyo'ona parèngè rasa kaangghuy bisa asokkor atas nè'mat sè èparèngaghi ka abdhina bân orèng seppo abdhina. "Wa an a'mala shalihan tardah." Nyo'ona parèngè kasempatan kaangghuy bisa alako bhâghus. Amin. Nèka du'a sè nomer dua. Sè nomer tello', "Wa aslih li fi dzurriyyati." Ya Allah, beccè'aghi na' poto abdhina. Nèka du'ana sampèyan. "Wa aslih li fi dzurriyyati." Pabhâghusaghi, beccè'aghi na' poto abdhina, Ghustè. Nèka, tarètan. Allahumma shalli ala Muhammad. Abdhina biyasa ketika alem acara akikoh ka'dinto, abdhina aparèng du'a ka'dinto, moghâ-moghâ ajunan kasokana. Du'a ka'dinto ijazah mutlak dâri kaè ghuru mattowa majhâdhi' abdhina. Du'a ka'dinto khusus na' poto. Khusus ana'. Abdhina è bâkto ka'dinto berrâ', andi' ana' pertama berrâ', bârâmma carana dhâddhi rèng towa. Pas kaè mattowa ghuru majhâdhi' panèka pas adhâbu ka abdhina, "Ana'na bâ'na jhâ' ghun pakanè bhâdhânna, pakanè atèna." Abdhina pas mator, "Ponapa pakanna atèna ana' ka'dinto?" "Ya' du'a bâca, arèya mutlak, bâghi ka sapa bhâi." Akhèrra nèka èbâghi mangkèn ka sampèyan. Kasokan sampèyan? Adhu, sè enten ta' berrâ', ta' osa apasa, ta' osa tangè nèka. Mangkèn nèka cè' rèpot, mon urusan du'a serrèng mator ka'dinto abdhina. Mon du'uman du'a, napa polè ijazah nèka? Ta' patè kasokan mangkèn. Kèng mon du'uman BNT panèka? Insyaallah, insyaallah. Bânnè ghun insyaallah, insyaallah panèka. Ambo PKH, bilâ ta' mèlo, ambo ta' nemmo bhendher apel panèka. Ongghuwân. Oh, padâ bhâi, can, ghi. Bânggi, kan, Jet? Mandhâr manfaata. Napa polè pas du'a nèka mora rejekkè, misalnya. Pas kèyaè sè aparèng ta' patè kaya, ta' patè soghi. Ya, du'a mora rejekkè, ya. Ma' bân ollè soghi, ma' ollè kaya. Ngoca' masyarakat bângkèt, bâca dhibi', ghi, lè ta' lego otang bân, ghi. Betul? Ghi ghânèka, pon. Tengngèng kaulâ yakin abdhina kasokan. Nganèka. Torè èatorraghi, èparèngaghi dâ' ajunan. Ka'dinto du'a, ya modâ rèya, Kang, modâ la, Kang, ta' arapa, Kang. Kèng, insyaallah mandhi. Dhâbuna mattowa kaè majhâdhi' panèka. Makèya ana'na bâ'na la cengkal, insyaallah mon urusan dhusa paghun enga' ka Pangèran. Nèka du'a nèka cokop èmaos sabellunna asholat, sabellunna usolli, baik sholat sunnah atau fardu. Nèka ta' ollè tolès. Marèna apalagi toro' bunte' kaulâ, bil langsung abdhina mator Al-Fatihah, langsung Al-Fatihah sadhâjâ. Èsambhungngaghi dâ' ka kaè ghuru mattowa majhâdhi' abdhina. Pon, saka'dinto, para rabu. Ketika ajunan asholat, nèka ta' mabi anu, para rabu. Ka'dinto ta' mabi apasa, atarakat, atangè, ta' osa. Cokop èmaos sabellunna asholat. Anèka mutlak. Saka'dinto. Sabellunna usolli, baik fardu atau sunnah, ajunan kan biyasana ghi' asyahadat, ponapa kan? Kulhu, kul apa, panèka du'ana. Bismillahirrahmanirrahim. Toro' bunte'. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbij'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati. Rabbij'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati. Rabbij'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati. Dâpa' ghân wa min dzurriyyati, ajunan pas meddhem. Meddhem, padâteng robâna ana', kompoy, ponapa sadhâjâ padâteng. Khusussa nèka dâ' ka bu'-ibu' sè bâdâ è dâpor nèka. Mon ta' ngartè ibu', saè ta' napa parèngaghi rèki ka ibu' nèka. Nèka terutama bu'-ibu', bu'-embu', ènyaè. Cè' mandhina panèka. "Rabbij'alni muqimat," ta' ollè tolès nèka, ghi, Kang, ta' ollè tolès nèka. Sè apal laju nèka ayat aslina. Kèng riyadhah èlmona nèka sè malarat, karna abdhina èparèngè dâri kaè ghuru mattowa majhâdhi abdhina panèka. "Rabbij'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati," dâpa' ghân wa min dzurriyyati, ajunan meddhem. Padâteng robâna ana', kompoy sadhâjâ, Selvi, Daniati, Sè Muhammad, Sè Rasid, Abdun Nasir, pèsèran pon padâteng kabbhi robâna, pas pènta ka Allah, "Ya Allah, nyo'on padhâddhiyâghi ana' sè soleh, sè teppa', sè," panyo'on sampèyan. La pènta ka Allah ghânèka. Lastarè ka'dinto pas terrossaghi. "Rabbana, Rabbana, wa taqabbal du'a. Rabbanaghfirli, Rabbanaghfirli, wa liwalidayya, wa lil mu'minina, yauma yaqumul hisab." Du'a "Rabbanaghfirli" nèka, tarètan, manabi ampèyan ta' apal, ta' masalah. Cokop, "Rabbij'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati." La ghân min dzurriyyati nèka sebbhut asmana pottrana ajunan, kompoyya sadhâjâ kabbhi, sadhâjâna tèngghi, sadhâjâ kabbhi tèngghi rowa. Anèka pas pènta ka Allah, mandhâr èpadhâddhi ana' sè saleh salehah. Insyaallah, abdhina sareng para ajunan na' poto panèka èpadhâddhi orèng sè teppa' mongghu Allah. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin bi barakati man ajazani hadha du'a, Kiai Muhammad Ihsan, ghafarallahu lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Pon, apal èngghi, ta' apal èngghi. Ghânèka pon, kèng ta' ollè tolès nèka kaulâ. Para rabu sè abdhina molja'aghi, ghânèka. Dhâddhi, du'aaghi, beri conto sè bhâghus nèka. Sè palèng akhèr napa, tarètan? Kawâjibhânna rèng seppo, ayyuzawwijahu idza adraka. Di antara kawâjibhânna rèng seppo, malakè'è ana', mabinè'è ana'. Idza adraka, mon nottolèn omorra. Nèka kawâjibhânna rèng seppo. Ta' langkong, tarètan, samangkèn panèka, mon polana jhâ' ampon la berubah. Yâ, rèng mangkèn nèka ampon na' poto panèka ngalahèrraghi rèng seppona pon. Lha, coma mangkèn ngèrèng abdhina sareng para ajunan, pateggas. Pateggas andi' na' poto, terutama ampèyan, Ka'. Mulai dari pendidikan sampè' makabin, pateggas torè. Jhâ' kadhâng ètanya'aghi, ma' ditaghâr malakè'na mabinè'na ana'. Kadhâng masakola ana' bhâi ètanya'aghi bi' ponakanna, "Nom, alè' kalowar dâri madrasah anu èpadhosa dâmma, Nom?" Pas nyaot, yâ, "Ta' tao kèya engko', Cong. Among ko' apa ca'na alè'na?" Bâdâ tadâ'? Jhâ' nga' ghânèka ampèyan pateggas. Kalowar dâri rèya, Cong, èpamondhughâ bân ko', èpamondhughâ ka rèya, èpamondhughâ ka rèya. Nga' nèka mesthèna. Mandhâr manfaata. Terutama dalam hal mabinè ana'. Torè mangkèn nèka. Aslina abdhina serrèng mator jhughân ketika abdhina nèka mangkèn ongghuna sami-sami sossa, tarètan. Ketika ana' panèka mangkèn kan la ta' sami sareng lambâ'. Abdhina kan sampè' mangkèn panèka, kantos samangkèn jhâ' ghi' ta' abinè aslina. Aponapa? Karna èpabinè'è. Bâkal èngghi jhâ' rèng bhâkal, ponapa jhâ' sè nyarè rèng seppo. Mangkèn jhâ' rèng kadhâng, adhu, bilâ èpatabâri, ta' endâ' èlamar ustad, ta' endâ' èlamar ano, ta' endâ' ghâgghârâ. Ghi' ta' tao pas ghi' ta' ngoca'. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon nèka pessen terakhir, moghâ-moghâ dhâddhiyâ manfaata. Sadhâjâ sè èpadâpa' abdhina mandhâr ta' namong dhâddhiyâ ghiyât, mandhâr dhâddhi hal sè manfaat. 35 langkong nèka, pon. Adhu, lèbât. Saka'dinto sè bisa èpadâpa' abdhina, mator sakalangkong. Sadhâjâ kakalèpan katoppalan ator nyo'ona sapora sè ta' mangghi bâtes. Bhâghus beccè' mornè dâri Allah, sala lopot-loppa mornè dâri budhuna abdhina. Abdhina ta' maksod aghurui para ajunan, ta' maksod wa-matowa, ta' maksod nyakè'è parasa'anna ajunan. Sadhâjâ sè meddhâl ka'dinto paghi' abdhina è ajunanna Allah bhâkal bertanggung jawab, abdhina bhâkal èhèsab sareng Allah. Ghâ-moghâ hèsab abdhina sareng para ajunan èpadhâmengnga sareng Allah. Amin ya rabbal alamin. Hakadha iktafaina hauna afwan wa syukran, dumtum fil khairi wal barakati wan najah. Wallahu ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfis sudur, wa huwa ya'khudhu fi aydina bima fi salahul Islam wal muslimin. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.